mai ai, chyeju nli hte hpring tsup ai, 57 lang na Jinghpaw Wunpawng Chyum College masat nhtoi rai u ga. Jinghpaw Wunpawng Chyum College masat laban ngu ai a marang e, Chyum College a lam hpe chyawm gaw anhte loi mi chye ra na re ai. Jinghpaw Wunpawng Chyum dap masu tai wa na hpe e, 1932 ning hta e, Manmaw mare hta e, hpaw ninghtan sa wa re ai. Dai hta e, ya dai ni gaw, lamang ni, Chyum hpaji hku na program 10 hpe sharin ya taw re ai. Chyum jawng masat nhtoi re ai majaw, i hpa baw sharin taw nga kun pa ngu anhte n chye kau na hpe tsang ai, dai majaw, Chyum jawng a lam hpe shawng mungga hpe garai nhpang she kachyi mi shachyen dan mayu re ai. Chyum dap masu hta e, ya dai ni LTH, Licentiate Theology ngu ai lamang hpe, 70 htai yu sai ni hpe e sharin ya taw nga re ai, dai gaw 4 ning lung ra course re ai. Dai gaw dai hpang B.Min, LTH hta e 5 ning service nga ngut ai ni hpe e B.Min ngu na sharin ya ai. BTh, Bachelor of Theology, 70 htai ngut, htai awng da sai ni hpe e hkap la sharin ya nga re ai. M.Min, Jinghpaw hku na gaw, mi tsun ai, LTH hpe 5 ning lung la, magam n-gun 5 ning, sorry, 5 ning ladaw gu ai hpang e B.Min bai lung la, B.Min lung la ngut ai hpang M.Min, Master of Ministry ngu hpe e, Jinghpaw hku sharin na hkang nga ai. Shing n rai yang, BTh awng la ngut ai, shinggan dap masu lama mang ngut ai ni hpe M.Min nga nna me e, kalang bai sharin ya lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai ngut ai hpang, MACS ngu ai hpe e, dap masu hpaji, shinggan hpaji, lama ma sharin ngut ai ni, M.Div, dai gaw, Chyum dap masu shing rai shinggan hpaji dap masu ngut ai ni, Doctor of Ministry Program, dai ni kaw na hpang ai, i M.Div ngut nna me e, 5 ning law htum, magam gun mahkrum madup nga ai ni hpe e, doctor degree hpe e jaw ai. Bai na me e, ma kaji bungli hte seng na grai ahkyak ai lamang nga ai re ai majaw, ECCD, Early Childhood Care and Development ngu ai ECCD lamang hpe e, ndai ma shalet shara shara num tai wa na hpaji ni hpe sharin ya, ndai gaw, Chyum hpaji hte seng ai program 10 hku na i certificate or ndai diploma, degree ni hpe jaw ya nga ai lamang ni re ai. Bai ngut ai hpang, ngai gaw Chyum hpaji hku na gaw n sa na rai timung, Karai Kasang a mungga hta mahta na kaga mungkan hpaji hpe sharin hkam la mayu ai, ngu ai ni hpe e, Bachelor of English lamang hpe e, hpaw ninghtan tawn da sai re. Dai gaw dai hpang Bachelor of Arts in Music, i BA Music, bai na BCM gaw Bachelor of Church Music, nawku hpung hta hpung sara hku na gaw n re ai rai timung, music director hku na galaw sa wa na nga ni hpe hpaw ninghtan ya re. Dai gaw dai hpang Diploma in Computer Application ngu ai DCA ngu ai hpe hpaw ai, Diploma in English, i, ndai diploma hpa lamang hte seng na English hpaji hpe sharin ya ai, Diploma in Business Administration, ndai hpe jaw taw nga ai, bai gaw dai hpang Sustainable Development, bawng ring, grai na ahkyak ai re ai majaw, bawng ring hte seng ai lamang ni hpe gara hku mai galaw ai, kaning re NGO ni hte mai matut mahkai ai ngu ai lamang ni hpe shanhte jaw ai, CKL, Certificate in Korean Language nga i, a shaw ya anhte kashu kasha kanau ni Korea mungdan hpe grai sa na hpaji sharin ai, ndai gaw e 2 ning, 1 ning mi, Korea hpe i, annyeonghaseyo, kamsahamnida, ram hkra i sharin ya, amyu myu she n rai nga taw ai. Dai majaw i anhte kashu kasha ni hta na le ya dai ni ndai lam ni tsun dan ai ngu gaw, anhte hta e kaga kashu kasha kanau kasha ni hpe jawng hkawk ya ni nga na san wa ahkying aten hta, hpa baw lamang ni nga kun pa n chye, shing n rai mung, jawng mung n sa rai na, tau ta taw kanau kasha ni hpe i kai kai kai, Chyum jawng de, lama mi sha hte sharin la rai na, dai gaw mungkan chya wa mu ngu na, anhte mai tsun na madu rai nga ma ai re ai. Rai gaw ya dai ni du hkra re ai jawng ma 900 jan, Chyum dap masu hta e hpaji sharin nga hta e, Karai mungga hpe sharin hkam la nga yawng ni gaw mi tsun ai lamang 10 hta e, 684 rai nna, mi tsun ai, mungga hta mahta ai, mungkan hpaji hpe sharin nga gaw, jawng ma yawng dai ni na jawng mung jahpan hta e, 298, marai 38 rai gaw, yawng pawng dat jang gaw, 1000 du na, marai 18 ram sha ra hku re ngu. Yang gaw, jawng uwa hku na laknak mi hte shana mayu lam hta e, Jinghpaw Wunpawng Chyum dap masu grau grau na rawt jat lu kaba wa lu na matu yaw shada ai hte, Rev. Doctor Lahtaw Gumse masat htingnu kaba hpe ya ten hta hkyak hkyak gaw gap nga ga ai. 2024 June shata hta ngut kre lu na matu, anhte hkyen lajang nga ga ai re ai majaw, nu wa ni hku nna akyu hpyi myit dum ai hku na rai timung, ja gumhpraw alu jaw bang ai hku na rai timung, shang lawm na hpe aja awa hte shana dat ga ai. Anhte kanu wa sara kaba Rev. Doctor Lahtaw Gumse, Chyum jawng ngu ai hpe e, Chyum jawng Bible School madang kaw na shi woi sharawt wa gaw, Chyum College ngu madang du hkra rai na, shaning na na magam gun let, sadi dung let nna, woi awn ningshawng wa sara kaba hpe masat ai hku nna me e, htingnu kaba, Chyum jawng kaw lang ra lam hpe gaw gap taw nga lam hpe na chye lu hku re, dai re ai majaw, anhte mung e, tinang hkam la lu ai chyeju ni hta na mung, dai hpe myit dum ga, bai ngut ai hpang, dai ni anhte hta shinggyit la lu ai alu hpe chyawm gaw, Chyum Wunpawng Chyum Daksi de e ading tawk shalai hku na, jawng masat laban hku na, dai ni anhte nawku nga ga ai lam hpe e, nu wa ni hpe i jawng ga na lam hpe ma loi li jahkra dan dat ai na, mungga hpe rai nhpang shi yang tsun yu nngai re. Re yang gaw, ya dai ni na, mungga ga baw hpe gaw, dai ni Chyum Daksi hte mung mahta nna e, bai myit sawn shachyaw yu re yang gaw, i, anhte hta e, Karai Kasang a mungga ngu wa n du n pru dam ai rai yang, anhte a na prat ni, e le, mungkan hku na jaw gaw, ninggam langai mi hku nna, mungkan a nga pra masa lam hku na jahkring jahkra awng dang ai lam ni hpe mahkoi lu kun? Rai timung, htani htana ngu ai mahkam a matu, shagrau hkrum na matu gaw, anhte hta e n loi la na re ai. Dai rai majaw, dai ni gaw ngai langai dinghkrai hku na mung, Chyum Wunpawng Chyum Daksi na jawng ma dingsa langai hku na mung, i bai myit sawn dat yu shaloi, ayi, nye prat hkrun lam hta e, Karai Kasang a na chyeju wa n de de kaba she re hka wa, ngu na ngai myit dum ai. Hpa majaw gara ram hkra kaba nga ta ngu hpe, ngai bai myit dat ai hkying aten hta e, Satan a majaw yubak rai galaw chye ai. Ngai hpe wa, ngarai hta tsin-yam ra na kaw na shalawt la ai wa, Yesu a chyeju hta she rai taw wa le, ngu na ngai dai ni myit dum ai re ai. Yesu ngai hpe shalawt tawn da ai lam hta e, shi ngai hpe hkra rap n di da lu, nang kam ai hku pra sanup n nga. Mungkan hta shani shana hkrum kadup chye ai agung alau lam ni nlang hte kaw na ngai hpe mawai la ai. Galaw gun hpai nga ai magam bungli lam ni hta e, hpaji sharin ai aten hta chye chyang wa na matu, galaw gun hpai wa magam bungli ni hta asi hkam la lu na matu, ninggam hte ninggam, laning hte laning, tsang hte tsang nna sharawt wa ai chyeju wa i, kaba la taw wa le, dai ni chyeju shakawn nngai. Dai hta sha byin ga, ngai zawn san ai wa hpe wa, Karai Kasang a kasha hta shagrau grau wa le. Ya hte ngai ndai mungga hpe hkyen ai aten hta i, Facebook kaw ma gai mu ai. Ndai aten gaw graduation season rai nga i, mi shata ram kaw na gaw, anhte amyu sha ni a na awng dang ai lam ni, nkau kau ni a na awng dang ai lam gaw, htaw shawa daw sa man e, ga tsun shaga let shagrau hkrum ai madang du hkra du ai law. Dai majaw ngai dai ni na mungga hpe hkyen wa aten hta e, anhte hpe shalawt ai Yesu a chyeju re ai. Anhte hpe sharawt ai Yesu a chyeju re ai. Anhte hpe shagrau na ngu ai Yesu a chyeju re ai. Mungkan ga na awng dang ai lam sha wa rai i, n re ai na hkring du na ra. Anhte hpe asak jan mau hkra shagrau na ngu ai lam hpe ga sadi jaw ta. Dai rai majaw mungga ga baw hpe shalawt sharawt nna shagrau ai chyeju ngu na ngai jaw tawn da nngai re ai. Kaya labi mi akai i, nu wa ni dai hpe gaw prat tup jaw lu, anhte dum ga lu yaw. Anhte hpe shalawt ai chyeju, anhte hpe sharawt ai chyeju, anhte hpe shagrau ai chyeju, shagrau na chyeju. Ndai lam ni hpe jawm myit n chyan shaw yu ga, ngu na ga saw mayu re ai. Dinghta mungkan ga ntsa gaw, masha mung gaw tinang a tinang hkum hpe a na sha yu ra gaw re ta. A na let yu wa jang gaw, gawng kya lam hpe n kam alun ai i, gawng kya lam hpe n kam alun ai. Akwai jasu ni hpe n kam myit mat ai. Tinang a na mai kaja lam hpe hkrai hkrai nau sawn wa jang, masha gaw n dum shi myit tsaw wa ai. လူသည် မိမိကို မိမိမမြင် မာနကြီးတတ်တယ် ta, Myen ni gaw, i, dinghta tsun. Tinang hkum tinang n mu jang, gawng chye ai ta, san tsun ga ai. Chyum laika hta e a na sha, tinang prat hkrun lam hpe e, myit sawn sumru nna, Karai Kasang a chyeju hta rai taw wa le ngu nna, sawn la gaw kadai rai ta nga, Sharung Shayawt laika hpe ka ai myihtoi Yeremia rai nga. Chyum laika hta Yeremia laika ngu ai nga, Sharung Shayawt laika ngu lahkawng nga i, lahkawng tup hpe Yeremia ka. Sharung Shayawt ai gaw Israela amyu sha ni a na Karai Kasang a ga hpe n madat ai nhkan e, myit tsaw myit dap nna, tinang a na sagu gawm sa lam hpe tinang chye nawn ai hku na, tinang rak ai hku na pra taw nga ai Israela amyu sha ni a na shawng lam hpe, manu maka manu wa sa na re ai ngu hpe shi myit dum let ai na i, Karai Kasang a man hta e shi yawn ai. Amyu sha ni a na tsin-yam tsindam lam ni, anhte a majaw re law, ngu ai hpe shi yin na, sharung shayawt let, Yehowa mungga hpe shadum ai wa rai nga. Shi kaning nga ta nga yang, Sharung Shayawt laika daw kaba 3 hpe hti wa ten hta e daw kaji 19 ram kaw na, ngai hkrum ai nni nkri hte ru yak ai, lashi pala hte gung hpe dum law, gung hpe dum u law, nye a myit masin gaw dai hte hpe naw adum nga nna, gum dagup nga ai. Nye a myit masin dai lam sumru yu nga nngai rai nna, ngai myit mada nga nngai. Shi hkrum hkra nga ai lam ni mahkra hte hpe myit wa yu yang gaw, Nye mara, nye mara, nye mara she rai nga ngu nna, myit dum hpa lam ni she re. Amyu sha ting hku na yu wa de na hpawt ni hpra ni nga yang shanhte Babylon de bawng dung nga na. Dai majaw Babylon de nanhte shing 70 ning bawng dung na re ngu Yeremia tsun ra. Ndai lam a na yawng a hpa majaw byin ai ngu na tsun dat yang, dinghkrai ni a na Karai Kasang hte grai tsan dik ai hku na, myit sawn ai lam ni, tsun shaga lam ni, galaw gun hpai lam, shanhte a na sat lagaw hta e Karai Kasang myit ra lam hta n hkawm ai sha, n gyeng taw hpe wa mu ai ten hta e, ngai hkrum hkra nga ai ndai lashi pala ni, du magang ra ndai gaw gade a majaw re, nye a majaw re, dum u law, shadum la i, shadum la. Dai ni du hkra naw hkrung nga lu ai matut na shiga, Yehowa a majaw sha anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma ma chye ai n rai. Dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka myit galu kaba nga ai. Yehowa nye a kamhtaw rai nga ai, nga nna nye a myit masin tsun lu ai majaw, shi hta ngai myit mada nga ai. Even if we are going to be in bondage here, lani mi na nhtoi hta e, anhte amyu sha ni wa, Karai Kasang a ga n madat ai a marang e, maigan mung de e mayam tai hkawm sa wa ra na rai timung, anhte myit n daw ga, dai majaw anhte hpung sara ni i, nta dung shawn ai aten hta e, dai ginra hta e, nanhte nta gap mu, sun hkai nna namsi namsaw sha mu, ya hte na made nta kun na mungga kaw ngai dai lam naw tsun hkra, ndai lam hpe tsun. Amyu sha ni, anhte a na prat hta Yehowa hte grai tsan yu saga ai sakngawm sa lam ni nlang hte kalang bai, anhte shaman chyeju kamhtaw de gale la ra matu gaw, Yehowa ga hpe anhte madat ga lu e. Ndai lam hpe tsun jahta nga i, dai gaw shawng daw na, ga shaka dingsa hta mu mada lu ai. Tinang hkum tinang a na ra rawng gawng kya lam hpe yin la nna, Yehowa a na shagrau tsaw la lam hpe myit mada ai. Myihtoi Yeremia na shung shawt ai lam kaw na anhte sharin la lu ai lam langai rai nga ai re ai. Nambat lahkawng hta, kasa Pawlu gaw, tinang a na prat hkrun lam ngu hpe a nna hku na manu maka na dingdun ai wa re lu, dingdun ai wa re. Lani mi na nhtoi hta Karai Kasang a masha tai wa nna, Karai Kasang a kasa hku nna, shi magam gun wa ahkying aten hta, shi hkum shi kaning nga la ta nga yang, shi hkum shi ngu na hta ma naw lu, kasha zawn tsawra ai Timohti a man gaw yin la wa le yang, anhte gaw anhte kashu kasha ni man gaw sorry tsun na gai ni ya na gaw i? Timung, kasa Pawlu gaw, n re law, nu wa ni e, kanu kawa shara kaw tai timung, if he did something wrong, man, I was wrong, I'm sorry, tsun na matu shi n lanya. 1 Timohti daw kaba 1 kaji 12 kaw na 14 hta, ngai hpe kangka re ai wa nawn nna, dai aya hta ngai hpe dang da ai majaw dat nu e. Shi zawn san ai wa hpe kangka ai wa nawn nna, dai aya hta dang da ai wa ga, ngai hpe n-gun shaja ya ai anhte a Madu Hkristu Yesu hpe nan ngai shakawn kungdawn nngai. Ngai chyawm gaw shawng e shatan n hkan ai, zingri zingrat ai hte seng mareng re ai wa rai nga nngai. Rai timung, n chye n chyang ai hte kamsham ai myit n rawng ai sha dai hpe galaw nngai majaw, matsan dum la ai ngai hkrum nngai. Yesu hpe shi a na let tsun nga, ngai wa a n chye kau di na, seng mareng myit hte rai nna, manu maka myit tsaw myit dap rai nna, Hkristu a hpang hkan ai ni hpe zingri wa she rai kau sa ga. Tim shi yin la, ngai n chye na galaw hkrup ai a marang e ngai hpe matsan dum ngu mayu gaw, shi prat hkrun lam hta e n chye na galaw re ai, chye mat ai hpang gaw ngai n shanang sa na re. Dawdan ai lam kaba hpe galaw i, dawdan ai lam kaba hpe. Hkristu Yesu hte seng ai makam masham hte tsawra ai hte hpawn, anhte a Madu a chyeju gaw ladat hta lai hkra law htam wa sai. Anhte n dang myit ai ladat ni hta lai hkra, nye ntsa gaw law dik ai chyeju wa rai nga hka. Nambat masum, Yehkemia na prat hkrun lam bai myit yu ga. Yeremia gaw asan sha shi prat hkrun lam hpe dinglik yu nna, gawng kya lam hpe Karai Kasang hpe mara shangun na galaw singga, nye mara, nye mara rai timung, kaba la ai tsawra myit hta anhte naw pra, myit mada. Kasa Pawlu, lahkyaw dalam i, prat hkrun lam hta ningja rawng ai Hkristu a hpang hkan langai mi hku na tai lu na matu, lai wa sai ngu hte shi prat hpe sharin la. Lai sai prat na gawng kya lam ni hpe shi sharin la. Anhte ni gara hku law? Wunpawng sha ni a na lam hpe, a nna sha kalang bai tsun tsun rai jang, nyet du jan gaw, dai na na matsat shabat tsat ban ni nau hkum tsun tsun rai law, nang ni hkring hkring na, n kam na kun law, ngai tsun ai. Dai ni mi hta hkawng lang sha dai lam tsun nngai gaw, mungga ang ai ten hta i. Langai gaw, March shata 27 ya shi hte ni dik htum ai nhtoi hta e, anhte ni hkyeng ni a Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ja ha za masat laban rai nga i, KBC nhtoi, KBC nhtoi mi ngu mu. Dai nhtoi hta anhte n mai a na lu, mungga a majaw sha anhte sawm wa ngu hpe anhte tsun ra lu, Sara Maw San Awng dai ni wa kuk pen nek ai hte maw, i, nye matu jang ngai tsun, nat lagrat tsat lam hkum tsun sa yaw ga, dai ni sha gaw nat htet dat ai. Ngai n tsun sa na re, nanhte chye chyalu re ai majaw i. Ngai gaw nye hkum ngai tsun la law, nanhte mung nau gaw n shai na re ai. Ngai zawn zawn re na i, rit nem ai prat hta naw nga ai ten hta le, bawng byi myaw chyu hpai di na, kasu bun e na, bawng byi myaw chyu di mat ai le, langai kun sha lawm ai gaw i, dai galoi gaw kagat hkawng bak blak nga di na, gaw de hkra re ai ngu e. Rai jang gaw, kasu bu ai de na gyit wa ra i. Kalang ni ngai daw dum ai law, anhte mare gaw gwi gai ru ai ta kai nga. Dai shana de ni lu ai ngai hpe hpa kun rai ngai sa jaw shangun ngai, mi kaw na shang wa kaw na loi hkrit nga i. Ndai gaw nta gwi ndai gai hkeng ai re ai mung hpe gaw chye taw nga. O, lawng jingrang kaw na, lawng jingrang gaw mi pyi n chye sa na re, ya gaw yawng ramuk hte htek lat shwi nga, dai ma naw kalang lang gaw battery htum di na, ramuk shangun ai hku na n hkraw jang gaw jawp ai re ai gaw, gade loi dum mat ai naw i, moi wa de ulawng jingrang, ulawng htum mali grang ai re ai, ulawng jing, nta madu ni, nta madu ni ngu na sa shaga. Ta wa mung, o, shat gawk gaw de jahtum de hte nga ai jang gaw, tsawmra sa na hku na shang wa. Tsamri na shaga la na rai sa du jaw kau dan na bai pru wa rai gaw, gwi naw yu yak law, gwi naw yu yak law, ngu na gaw tsun shakut ai gaw rai gaw. Rai timung, nta madu wa mung kaja myit su, e naw, e naw, sha nga di na shi shagawk de bai sa ma, ngai gaw dai gwi hpe majen nna yu taw nga, gwi ngu ai amyu mung e hkrit magang, ning jahkrit magang re amyu re gaw, ngai yu nga ni a wa tau n tsawm wa sai da, nga wa sai, rai ndai n jaw sai gaw. Di man n tsawm wa jang, ngai mung ma re ma gaw hprawng sai le, hprawng jang gwi gaw gau shachyut ai re ai. Ngai dum ai le mi myaw chyu tsat lan tsun ai re ai majaw. Ulawng jingrang de n tan du shi a, nye labu shawng shi lung rap sai hpang kaw na, ngai mung shi gang magang, gat magang, loi hkring rai gaw, ngai mahtang loi gat jang mat ai. Ulawng jingrang na shinggan de lu tawt wa wa hkying aten hta gaw, nye labu hpe yu dat yawng, myaw chyu di ngam ta sai, kawa mi. Ngai myit dum ai i dai aprat ni hpe le, lagaw de yu dat yang gaw, lagrat hkrai hkrai rai. Ya ngai 1919 na hpe tsun ai n rai law, it happened back then in 1980 he, oh, yo. Gade na shi re, 30 sha naw na shi. Anhte dai zawn rai madang hte nga u a re. Mungga hta dai ni nang e anhte hpe gara hku shalawt la ai ngu lam hpe dai ni anhte myit yu na matu, nye a na a nna e kaji aprat na akwai jasu ni hpe dai ni tsun dan ai ga she re ai. Ram ra jen chye lai wa ten hta gaw i, manang ni, manang ni gunglau na mai tsun ai law. Tinang hkum tinang htim la she gaw, manang ni gaw kalang kun hte introduce galaw gaw, hpang ahkyang pa la ai nga ai gaw. Amyu myu re ai gunglau lapran galu yu sai. Dai zawn re mabyin masa lam ni hpe, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum College masat laban nhtoi hta, anhte nlang ni hpe kaning re ai akwat jasu kaw na Yesu shalawt la ai, ngu ai hpe, nambat langai hku na myit yu ga. Mi sha nang a tsun law wa, kasa Pawlu a na shi sakse hkam ai ga, ngai chyawm gaw, shawng e shatan n hkan ai, zingri zingrat ai hte shem mareng re ai wa rai nga nngai. Shi tsun ai lam hta, kalang lang anhte na makau grup yin hta e, Yesu hte gade lam hkrum timung, akyang lai let sanghkawm sa lam ni n galai shai ai masha nga chye re lu, nga chye re. Yesu hte hkrum ai ten na hte n hkrum shi ai ladaw ngu hpe, anhte a gwi sha rai na masha man gaw san dan lu ai madang de anhte gaw ga. Loi hkring anhte hkawn na rai nga, hkawn hti hkum, 414 a na zalai wa hpe anhte yawng chye ga ai. John Newton, mauhpa chyeju yup ngwi hku shawng na ngai prat chyum sha ai. Shawng e ngai myi n mu ai, ya ngai bai myi mu wa ni ai. Yesu hte garai n hkrum ai aten na, shi a na so yau daw chye, n hkru n shawp ai lam ni hpe shi yu dat ai aten na, wa, masha shada she re ai wa manu maka, anga jaga rai na, tinang mungdan kaw pyaw taw nga ai masha ni hpe sa rim woi la rai nna, America mungdan, shing rai Europa dan hkan ni, masha hpe kun rai shatai nna, dut sha hkawm ai, mayam ni hpe zingri zingrat ai, mayam hpaga la wa she shi tai wa hka. Dai magang kaw na, Yesu hte shi hkrum ai shi prat hkrun lam na, tsinyam tsindam panglai na maru kata gaw shi galai la gaw dai kata, mayam ni hpe dut ga ginlen ai, kun rai shatai hpaga la magang kaw na, mayam ni hpe shalawt ai advocate tai wa shi. England mungdan na slave hte seng na i, mayam hte seng na, shi prat hkrun lam, ndai shalawt ai magam bungli hta advocate galaw i, masha hpe myit jahpaw ai. Anhte shing n mai di ai, masha sha. John Newton na labau law. Shi prat hkrun lam hta, lai sai aten hta mayam ngu ai ni hpe, manu maka num ni hpe, roi rip la ni hpe, zingri zingrat ya prat na zawn, ingyin rawng ai n re gaw, i, hkali hte shap ra i, num hkra shap ra, sanghpaw kaba ni hpe, ro, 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 ya bawk ngam hkawn ai ni le wa kaga n rai nga, si hte ni ni, dai sanghpaw ni hpe i gang ra re, shat gaw tsawm n jaw sha, amyu myu na zingri zingrat, sheng mareng yang sa pung, sheng mareng nga. Dai prat kaw na, Olney ngu ai mare, mare kaba kaw na hpung sara wa shi n rai law, Olney ngu gaw i England mare kaw na, အင်မတန်မှ လှပသော တောင်ကုန်းများအလယ်မှာ ရှိသော မြို့ကလေး nga rai nga i. Dai mare na yu yu si si de hpung sara tai na, shakrit shanem let, lai sai aten hta ngai sheng mareng rai yu ni, ya gaw ngai Yesu a na mai kaja lam, ngai hpe ning re lam kaw na shalawt na, ya na gaw kasa Pawlu dai rai nga. Lai sai hkying ten hta shi sheng mareng hku na nga ai ta. Lahkawng Korinhtu laika kaw bai rawt ka dat ai rai jang gaw, shi a na prat hkrun lam na, tsinyam tsindam na prat hta shi gara kabu ai ngu bai tsun. Ngai n kam reng mat ni ai. Ya na gaw tsun ai, ngai hpe wa, kangka re ai wa nawn nna dai aya hta shatsam. Ndai chyeju ni hpe myit dum ai law, tsawra ai nu wa. Ya dai ni nang dai anhte na singawm sa lam hta mung kalang bai myit lu ga. Kalang lam i anhte America kaw jang hpraw madang langai hku na dum wa jang, shing n rai mung, tinang a na arawng aya ni rawt jat wa jang, kalang lang n dum shami rai na, dai chyeju, shalawt ai chyeju ngu hpe n mu mada nna, kasa Pawlu a na ga hpe tsun ga, mayam a kan dam de hpe wa hkam wa chye rai nu wa ni. Dai majaw Yesu hta lawt lu saga ai ngu ai lam hpe anhte myit dum let rai nna, anhte a prat hkrun lam hta e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let shagrit shanem ai lawng langai mi hpe anhte gaw gam hpai na ahkyak ai. Nambat lahkawng, myi nhpaw gaw tsun ai, anhte hpe shalawt la ai lam hta e hkra rap n di da lu. Ngam ngam rai na, prat hkrun lam hta ra ai jaw ngai n chye, ra ai lam hpe jahkum tsup ya garai re, gaw ngai gaw nye garai ngu hpe ngai dagu chye na. Hpung sara tai di lu su mi wa sai gaw na, ngai gaw gunglau du sai re ngu hpe ngai galoi mung dai i sadi jaw la, tinang ramai galaw taw ai. Dai majaw Yesu anhte hpe sharawt ai ngu ai lam hta gaw, yak ai lam hta na anhte hpe gara hku moi woi la, anhte ahkying aten jaw nna, anhte n-gut atsam dat taw nga ai lam hta asi gara hku anhte hpe di sha lu na hkam jaw, ndai lam ni hpe anhte myit yu ra ai. Dai majaw ya na gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, ngai chyawm gaw shawng e shatan hkan zingri zingrat re ai hte sheng mareng wa rai yu saga, dai kaw na shi shalawt la ngut ai hpa. Kaning nga tsun ga ta nga yang, kaning nga tsun ga ta nga yang, Hkristu Yesu hte seng ai makam masham hte tsawra ai hte hpawn, anhte a Madu a chyeju gaw ladat lai hkra law htam wa sai. 1 Timohti daw ba 1 kaji 14 hpe anhte, shi a prat hkrun lam na kup tsup ai lam hte na shi hpe ngam ngam nna sharawt la. Dai ngu sharawt la ngu na tsun da nga jang gaw, ya American Dream a lam hpe tsun da jang, everybody wants to be millionaire or billionaire, if possible, trillionaire rai nga i. Rai timung, ngai gaw Yesu sharawt ai ngu ai lam hpe ngai myit sawn wa ai ten hta e, manu maka chye chye hkan na daw aya hte u yit, nye prat hkrun lam hta, nga law laman hta e myit ngwi simsa ai hte, dingbu di na matsan sharen na nga mung lam mung kam du i. Chyum mungga hta anhte hpe tsun tawn da, အသက်မွေးလောက်သောအစာ. Dai jang mungga hta gaw tsun ai nga, latu lai hkra ai na matsan na mung Karai Kasang a na mying ningsang hpe shayuk sharun ai hku n tai u ga. Nau latu lai na lu nna Karai Kasang kadai rai ta ngu ai hpe e myit kau hkrup ai yubak mung n pru u ga. Ngai hpe asak bau ram ai chyeju jaw, dai hpe sharawt ai ngu na tsun wa ahkying aten hta e, ngai langai hkrai yin lau, Karai Kasang makawp maga law. Karai Kasang a na shaman ya ai chyeju hta ngai hte dinghku nta masha ni gara hku myit ngwi simsa let nna nga pra lu ai. Ndai gaw na ahkyak ai re. Ya naw kasa Pawlu na sakse hkam lam hpe yu wa dat, shi manu ga hpaji mung kaba rai nga ai ten hta. He can build a status in that time. Di dai hkying ten hta shi status mai galaw ga, galaw ga. Rai timung, Karai Kasang na kasha Madu Yesu hte shi hkrum wa ai ten hta, Yesu shi hpe gara hku sharawt nga ngu hpe sakse hkam ai lam, Hpilipi hpung sha ni gaw shagun ai laika, daw kaba 4 hta e, dai ga laika anhte yawng chye i, shawng daw de anhte hti wa ai, kabu gara nga mu, bai ngai tsun ai, kabu gara nga mu, lang hte lang, shi kru lang tsun ai. Dai hta e dai kabu gara nga u, ngu na tsun ai ahkying aten hta, shi na prat hkrun lam hta na, shi a na pyaw shwe e nyeng je gaw, Hkristu hta re ngu hpe, shi gara hku ka ta nga yang, ya e mung nanhte nye a lam bai rawt tsang wa nga myit dai majaw, ngai dai Madu hta nachying kabu nga nngai. Shi hpe tsawra ai e, Pawlu e, nang dai hku sha nga gaw, hkai byin na re nga na, shi matu tsang ya i. Rai timung, shi a na pyaw shwe wam yau je, Yesu shi hpe gara hku makawp maga nga gaw, yau la lata nau be na alawng sung, mai byin ai hpyen na tsang kaw na shi hpe gara hku mawai la nna, shi hpe ra ai lam hte na Karai Kasang a magam gun lu na matu, shi hpe gara hku sharawt nga ngu hpe shi ga. Shawng e mung nanhte myit tsang myit dai rai timung, nanhte rai lu na n tai myit dai. Shing rai ngai tsun nngai gaw, kadawn nga nngai majaw, ngai tsun nngai n rai. Kaning rai nme law, ngai hkrum mahkrum hta myit dik nga u ga, ngai sharin la nngai. Shagrit kau ai hpe ngai chye nngai, n taw n tsang ai hpe mung ngai chye nngai. Wa e aning nye atai aja nna lam hpe i shi chye nga. Shagrit kau ai hpe ngai chye nngai, n taw n tsang ai hpe mung ngai chye nngai. Lam shagu hta, shara shagu hta, hkru kat na hte kawsi hpang gara ai rai timung, n taw n tsang ai hte kadawn hkrum na hpe rai timung, ngai sharin hkrup nngai. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Ngai chye na ai Yesu sharawt ai ngu ai na singawm sa lam gaw, လောကဓံတရား မည်ကဲ့သို့ပင် ဖြစ်လျှင်ကစား, dai hpe lai kawt lu ai. Ngai dai hku na chye na ai wa, anhte langai hkrai na singawm sa lam hta kalang lang, ngai myit mada da lam ni n byin wa jang, Karai Kasang nye matu akyu n rawng ai ngu na ngai hkam la na matu n rai nga. Kaning rai prat maka hta mi rai timung, Karai Kasang ngai hpe lai kawt lu na. Dai hpe nu wa ni hpe ngai law law kalang tsun ga i. 2 Korinhtu hpe anhte hti wa ai ten, shi a na prat hkrun lam na, tsin yam tsin dam na lam hpe shi jahta dan ai ten hta e, shi jahkring hkring, man hta hti bun ai, mayen mahtaw bun ai, katut sha ai, 39 lang, lang lang na, 40 ကြိမ် တစ်ကြိမ် yaw nga gaw, 39 ကြိမ်, manga lang na, abat katut ai lam ni, hka e hkrum ai lam ni, hkarang e hkrum ai lam ni, damya hkrum hkra lam ni. Anhte na prat hkrun lam gaw, dai zawn e tsin yam lama hkrum yang, "Where is God?" nga wa na rai nga. Rai timung, kasa Pawlu bai yin na gaw, in the midst of that kind of danger, hkrit hpa, tsang hpa, mabyin masa lam hta e, Karai Kasang a na matu ningja rawng ai, Karai Kasang a masha hku na hkrung ai wa hpe, chyeju shakawn nga lu, nu wa ni. Kalang la anhte life, prat hkrun lam na e, lachyum hpe anhte hpyan wa ten hta, pyaw yang she, Karai Kasang sharawt na, ngu na n mai sawn na lu. Kyin dut hkrum ai ten hta, ngai hpe mawai na, ngai hpe myit shaja dat ya ai. Karai Kasang ngai hpe grau hkum hkan wa shangun ai lam she rai nga. Ya na kasa Pawlu tsun ai dai rai nga. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu ai. Ya anhte na prat hte bai look back galaw wa ai ta i, sideline ni i, nkau mi gaw, Wunpawng ga kaw nna, hkawn na pawng, amyu myu dumsu dut, Sawlaji dut, amyu myu lai i, Sankye dut, Malaysia hkran de rap i, Malaysia garai dut, nkau mi ntsa hku pyen ai nam du gaw a ga hkre di. Dai gaw pa naw, agent hpe nsa woi la, mali pya da ni, pungzan hkai nga na, manang ni sui sui na rai gaw, gade mi kaji nga na, ngai shingran na lu. Dum ai le, i nkau gaw agent ni nsa woi la shi jang, dai gaw, wunawng wuwa she re woi dai ru ru ten hta gaw sumpum. Lu lam hku na sa wa ni, Karai Kasang nan makawp maga na lam hpe jahta nga ma ai. Myit ningsin sinlai wa ahkying aten ni, Malaysia mungdan kaw nga ai ahkying aten hta e, block check nga, operasi nga, nawku jawng sa na ngu yang, alu sha bang wa mung la kau ya nga, amyu myu le. Tsawra ai nu wa ni, ndai Karai Kasang anhte hpe sharawt taw lam rai lu yaw, dai re ai mayak a lapran hta e anhte a na makam hpe shangang lai wa re. Dai Yesu a chyeju wa, sharawt ai chyeju re. Nambat 3 jahtum hta, tsawra ai nu wa ni, kasa Pawlu gaw shi tsun jang nga ai. Ngai hpe kangka re ai wa naw nna, dai aya hta ngai hpe dang da ai majaw, ngai hpe n-gun shaja ya ai anhte a Madu Yesu Hkristu hpe nan ngai shakawn kungdawn nngai da. Ngai hpe kangka re ai wa naw nna, dai aya kaja hta mungkan ni hku na yu dat yu, met lang se a hpabaw wa nga ta? Hpa nga. Kasa Pawlu na prat hkrum na, Hkristu a na kabu gara shiga hpe nli gat hkai ai kasa aya hta re. Shi prat hkrum lam hpe bau lu na matu jang hpan chywi sha ai. Jang hpan pyi ngu mayu gaw, hten rai nga, te chup taw. Nhpraw le lu sai nga jang hkrum lam bai rawt nta wa. Sasana magam bungli hpe shi galaw. Rai timung, shi grai kabu nga law, ngai hpe kangka re wa naw nna dai kasa aya hta dang da ai. Dai majaw, for everybody, such an inspiration i, manu ga myit n-gun jaw hpa. Masha dai wa, shi na prat hkrum lam hta. Kasa Pawlu hpe sha dang ai wa n rai lit law. Anhte wunpawng sha ni gaw, ngam hte ngam nna shawng na ji woi ji wa ni chyeju woi shakawn wa hta i? Anhte a na prat hkrum lam ni rawt jat wa, Mandalay majoi du ai ahkying aten hta e, anhte gaw, ya chyawm gaw Hkristu a amyu, anhte rai wa saga ai. Dai hte na chyeju shakawn. Nu wa ni, nambat 1 lang na KBC USA na hpung shawa zuphpawng na ga baw dum ai. Kadai dum ai? Dollar 100 jaw na. Sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga gaw ga baw re lu, dai shaning na. Shang wa muk u ba anhte dai ka da saga lu. It was not accident lu yaw. Mandalay majoi du ai ten hta e, anhte ni wa, ya chyawm gaw, Karai Kasang a masha i, Karai Kasang a amyu anhte rai wa saga ai. America majoi wa du shaloi na anhte ga baw wa sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga na lu. Tsawra ai nu wa ni. Ang mung achye ang ai re lu, dai ga baw dai ngu gaw mani mana hkyen la n re lu. Tau hkrau nna hkyen tawn da ga baw ni she re lu. Karai Kasang a na ngam ngam re chyeju. Kasa Pawlu gaw shi hpe Hkristu a hpang hkan langai, Hkristan langai gaw aya ngu hpe shi ka wa, hpa baw aya wa re ta? Hkristu a masha, Hkristu a kasha hku na, shi aya hta dang ai hpe, shi grai chyeju shakawn. Dai gaw anhte hpe shagrau sha-a da lam re. Dai majaw, nye mungga ga baw nhpaw galoi ma tsun tsun ai, anhte hpe shagrau ai ngu na ngai la lam lam re dai. Plus, shi myit mada da lam langai mi gaw hpaw da nga, ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai, dai Madu gaw dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na, dinghpring ai hte seng ai janmau gaw nye a matu matsing da nu ai. Mungkan ga na jahkring jahkra nga ai ten hta, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a masha hku na, shi hpe dai aya kaja hta shagrau ai. Dai lani mi, htani htana, Hkristu hte shi hkrum zup ai nhtoi hta chyawm gaw, shi myit mada gaw, "The Lord will shagrau me with dinghpring ai hte seng ai janmau." Dinghpring ai hte seng ai janmau. Shi shagrau hkrum na re ngu hpe chye ai, tsawra ai nu wa. Ngai hpe sha n rai, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na ra ai. It is a hope that granted by Paul. Kasa Pawlu shi ya na hkaw tsun ai lam hpe hkan madat la ai, Hkristu hpe lum la ai ni nlang. Nang ngai anhte yawng chye ga, lani mi na nhtoi hta Hkristu bai du sa na. Dai majaw Hkristan ni a na myit mada lam gaw grai kaba re lu yaw, htani htana de seng ai re. Dai ni a matu ma re ai. Tsawra ai nu wa ni, jahtum na ahkying aten hta Madu Yesu, kasa Yawhan a n-gup hku na, htaw Sumuna mare na mare masha ni hpe shadum let shi kaning nga ta nga yang, nang hkrum magang ra ai nni nkri hte hpe hkum hkrit ai, nanhte hpe chyam yu na nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi 10 ya tup zingri zingrat hkrum na marit dai. Si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Samu na mare kaw na mare masha ni hpe shadum let, dai ni nang ngai anhte hpe shadum. Nang hkrum magang ra ai tsin-yam tsindam hpe ngai chye nga ai. Dai ni na mungkan, loi la mungkan langai ma n nga ai. Anhte hpe amyu myu rai na gunglau kaw nna, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha ngu ai standard kaw na yawm mat lu na matu, Karai Kasang a mungga lam hku na myit sawn tsun shaga galaw gun hpai hkawm sa na malai. Mungkan myit hku nna myit mang tsun shaga galaw gun hpai hkawm sa na ideology ni gaw yet yet ai na si masham taw nga ai. Ya hpawt ni hkra ni anhte grai sadi ra lu, ya anhte sinzin rai taw ma chyalu re. Dai ni anhte i e me bang ra na, kadai hpe bang na, ya ndai gasat poi kaba re lu. Party maga mi de na gaw mungga maga de hpe gang shadu taw nga i, gang shadu taw nga, ya anhte ma ni yu taw nga, Disney majan wa baw taw rai nga ya. Ma kachyi chyi sha law ni a prat kaw nna ngai ndai nup n tai mayu nngai, la n tai mayu nngai ngu hpe, ahkang jaw na lam hpe e, Florida mung kaw de, no. Tsang masum du hkra, ma ni hpe ndai lam hte seng na sep gaw n sharin lu ai, ngu nna yang shanhte gasat poi kaba nup ga majan gaw. Chyum laika na tsun, nang hkrum magang ra ai tsin-yam tsindam, mungkan gaw gunglau hkrum ai mungkan re ai ngu hpe Yesu atsawm sha chye, Satan hpe naw ahkang jaw taw ai. Nanhte hta na nkau mi hpe htawng kaw bang kau sai ta? Tsawra ai nu wa. Rai timung, anhte dum ra gaw, I have to be faithful because I am shagrau hkrum as Karai Kasang a kashu kasha ni i. Dai hta sha byin ga, ya na gaw mungga gaw tsun nga. Lani mi na nhtoi hta si hkra maju jung gaw, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na re. Dai Yesu shagrau na ngu ga sadi re lu, nu wa ni. Dai rai majaw, anhte a prat hkrun lam hta e, prat hpe a nna sha bai gawn ga le i, dai ni. Shaloi nu wa ni e, chyeju hta ngai lawt ai she rai nga hkra ngu nna, Yesu shalawt na ai lam hpe nang ngai anhte hkam sha lu na re. Mungkan na ja la ai, mungkan na maru ni a lapran hta, Yesu ngai hpe gara hku mawai la nna, ngam ngam re ai sumgawm sa lam ni hta gara hku sharawt nga ai ngu ai mahkrum madup ni hpe, chyeju shakawn let masha law law man hta sakse hkam lu na matu, ga si ga yan ni n htum hka yan pru wa na re. Dai hta grau nna, nang ngai zawn san ai ni hpe, Karai Kasang a kasha aya hta shagrau tawn da sai hte rai majaw, Satan a salung sala ngu ai madang de gaw anhte hpa majaw sha mung, anhte n jahkrat kau ga, dai hta grau nna, nu wa ni, si hkra maju jung nga ga, shaloi asak janmau hte anhte hpe lani mi na nhtoi hta Yesu gaw, kaja hte kangka ai nye a mayam e wa rit nga na, hkap shagrau la na re.